Pesika ʻa ʻema fakaifo, louloua ʻa e matangi tō, kolonga tata ke fakaʻō, ʻo falala e fakaʻosi kato, ʻiseʻisa e kao mo tofua, vilinia ʻo toki e taua, kuo hola ʻa e fanga ʻili fuka, tōnoa e matakolopua. Pā ʻa e ui mo e fieuo, ʻofo ʻa e fanga fali ki Pako, fine Haʻapai ke fakafanongo. Ui ʻa e fangufangu ʻi he pō, fakamafola ʻi he vaha mamaʻo. Ko siʻoto salusalu manako, ke talia ʻa e ania ʻato, ke mei te sia kove ʻi ʻo lelea e lotu ʻo fatu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fanu malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, maʻa fai, ka faingataʻa pe faingofua, maʻa fai tuku ʻo ʻOkailua. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei he ngaluope ni, kae tala mo kapui ʻa e efiafi ni ke ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻetau polokalama angamaheni fakauike, ʻoku ui ko e Talanoa Politikale, ʻoku tau angamaheni ʻaki ʻi he uike kotoa pē, ʻoku fai hano fakaafeʻi e kau tangata politikale, kau mai e kau fakafofonga Fale Alea pē mei Tonga ʻEiki ke nau kau mai ʻi he talanoa politikale ʻo e paenga ni. Pea ʻoku ou kole ke ma hūfanga atu ʻi he fakatapu ko ia he efiafi ni, pehē foki kia Haʻa Takilotu, Haʻa Matāpule, pea mo Houʻeiki, pea mo kimoutolu pē kotoa pē kāinga Tonga ʻoku mou mamata mai ki he polokalama ko eni he efiafi ni. Kae ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fakatapu atu ki he kāinga kotoa pē mei he Foʻi ʻOneʻone, ʻoku mou lava mai he efiafi ni, pea ʻoku ou fiefia foki he efiafi ni ke u talitali lelei ʻa e fakafofonga Fale Alea fika ʻo Haʻapai 12, Moʻale Fīnau, ki he ʻuhinga ko e fakaʻofoʻofa e efiafi ni ʻoku ke tuku taimi mo ke talitali, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke folau ki Haʻapai, ʻoku ke talanoa mai he efiafi ni mei Haʻapai Veu, ka ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei koe Moʻale ki he polokalama he efiafi ni, pea mālō hono tali e fakaafe. Mālō ʻaupito. Ko ia. Kimuʻa foki ke ta hoko atu ke ta talanoa he efiafi ni Moʻale, ʻoku ou loto pē ke fakahoko atu mei he polokalama ni, happy anniversary atu kiate koe. ʻOku ou manatuʻi pē ko e taimi ko ē naʻa ku kole atu ai kiate koe ke fakahoko e polokalama ko eni, naʻa ke fili mai ʻaho, naʻa ke fakakata mai pē ʻo tala mai, ʻai mai ʻaho 15 ko ē ʻo ʻOkatopa, he ko hoku ʻaho anniversary ia, fakaʻitāniti. Pea ʻoku ou fiefia he polokalama ni ē Moʻale ke fai atu ha talamonū atu kiate koe he anniversary ko ia. Fakatauange pē ʻoku ʻikai ke uesia ho anniversary he polokalama talanoa politikale he efiafi ni. Ka ko e ta hoko mai ki heʻetau talanoa ko eni ki he fakapolitikale. ʻOku, Moʻale, ʻoku mahino pē foki ʻi he taimi ni ʻoku, naʻa ke fakafofonga ʻi he 2010 heʻeku manatuʻi, pea ʻosi ia naʻa ke hoko ko e kōvana ʻo Haʻapai, pea ke toe foki mai eni ʻi he temi ko eni 2017 ʻo hoko ko e fakafofonga ʻi he vāhenga ko ē ʻo Haʻapai 12. Ko e hā hoʻo, ʻoku anga fēfē hoʻo ongoʻi ki he talu hoʻo leleʻi mai ko eni, toe pē mahalo e foʻi taʻu ʻe taha. Pea hanga leva he kakai ʻo tuku moutolu ki he meʻafua kātoa e kau fakafofonga. Pea tau toki sio leva ko e hā ʻenau fili. Fēfē anga hoʻo ongoʻi ki he toʻo fatongia kuo ke fai mei Haʻapai 12 ʻi he taʻu ʻe tolu mahalo ko eni kuo fili ai koe he kakai ki Fale Alea. Mālō ʻaupito, Toketā. Ka ko e ongo mai pē, ko e ongo mai pē. Ko eni kuo ongo mai pē. ʻIo. Ko e ʻaho anniversary foki eni ka ʻoku tonu pē ia mo e tafaʻekeʻeke. Koeʻuhi ko e fakaʻitāniti. Ko hono fakalele ʻo ha fonua ʻoku pau haʻi pē ki he meʻa ʻo fakaʻitāniti ka lava ke lahi ange ʻene tonu, ē. Ko ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke mai kiate au, ko ʻeku ongoʻi, ʻoku ongoʻi, ʻoku ʻi ai māfana, ʻoku ʻi ai kiʻi māfana. Ko ia. Tāmaki, tāmaki ni, ʻi he ʻalu ko ē taʻu. ʻOku ʻi ai taimi mo e taʻu, ʻoku ʻi ai mahino he kāinga, ʻa e ngaahi natula mo e ngaahi ʻelemēniti totonu ko ē ʻoku taau ke fai ʻaki ʻo tokangakina ʻa e ngaahi temu kahu. Ko ia. ʻOku ʻi ai mahino he kāinga Haʻapai, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ngāue mālohi, ko e hard work, ko e ngāue mālohi, ʻo mahino ki he kāinga Haʻapai, ʻa e ngaahi fatongia ʻo e puleʻanga, fatongia ʻo e fakafofonga Fale Alea, fatongia ʻo kinautolu fakatāutaha. Kātoa e ʻū meʻa ko eni ʻe tā, ʻi he foʻi taʻu ko eni talu e fakafofonga 2010 ki he taʻu ni, te u pehē, ʻoku peseti māʻolunga ʻaupito ʻa e mahino ʻa e kakai Haʻapai, fekauʻaki mo e moʻui, mo ʻenau moʻui. Ko ia. ʻA ia, ko ʻene tuʻu ko ia ʻe fakafofonga ko hoʻo teuteu atu ko ē ki he taʻu kahaʻu, ki he teuteu ʻetau fili Fale Alea, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke hoʻo mateuteu ko ia ki he taʻu kahaʻu, ʻoku ke ongoʻi pē ʻoku lelei pē meʻa kotoa pē hoʻo fai fatongia, tuku kehe ange pē kakai ke nau toki fai pē nautolu e fakamāʻopoʻopo, ka ko e tuʻunga ʻi he ngaahi tapa kehekehe hoʻo ngāue faka-Fale Alea maʻa Haʻapai 12. Ko hono moʻoni tā ʻoku fai pē ʻoku lelei taha. Ko ia. ʻOku fakahoko hoku fatongia, ʻo fakatatau ʻi he mahino kiate au ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai ki hoku vaʻa fonua. Ko ia. ʻOku fakahoko hoku fatongia ki he lelei taha ʻoku ou lava ke fakapapauʻi ʻoku nau lave, ʻoku nau lave monū ʻi he ngaahi lelei ʻa e lava ke tuku mai mei he puleʻanga mo e toe feituʻu pē. Ko ia. ʻA ia te u pehē, ʻoku fai au hoku fatongia. Pea ʻoku hanga ʻe he kakai Haʻapai ʻo sivisiviʻi au fakaʻaho. Ko ia. ʻI he tapa kehekehe ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ko e ngāue faka-Fale Alea pē ʻoku nau sivi mei he ngaahi ʻengikolo kehekehe. Ko ia. Pea, ko e foʻi ngāue ko ē ʻoku ou fai, ʻoku ou fakahoko hoku lelei taha, ʻo fakatatau ʻi he fiemaʻu ko ē hoku kāinga ʻi Haʻapai. Pea ko e tuʻu ko ē taimi ni, kuo ʻosi kuo ongoʻi pē kuo lava. Ko ia. ʻO ngāue fakasevāniti, ʻo fakatatau ki heʻenau fiemaʻu. ʻO hanga leva ʻo tuku atu kia kinautolu ke nau hanga ʻo hilifaki e moʻui he funga ʻōlita, Ko ia. meʻafua. Ke nau fononga mo ia he lilo he 2021, mo ʻenau tauʻatāina, pe ko hai ha taha ʻoku taau ka mo e Fale Alea Tonga. Ko ia. ʻA ia ko e te ta toki lave ʻanai ki hoʻo lipooti Fale Alea, ha fanga kiʻi meʻa lalahi ai ʻe lava ʻo fai ha talanoa ai. Ko e uike ni foki Fale Alea ʻi he tautautefito ʻaho Mōnite, ʻaho Tūsite, naʻe ʻikai foki lava Fale Alea he Mōnite. ʻAho Tūsite naʻe fakahoko ko ē ʻa e Fale Alea ʻaho Tūsite, naʻe kiʻi fakalalahi foki ʻa e Fale Alea he mau fanongo atu. Naʻe tukuakiʻi ai ʻa e Palēmia mo e Puleʻanga, ʻoku nau taʻefakaʻapaʻapa ki he Fale Alea ʻaki e ʻikai ke nau maʻu ʻa e Fale Alea. Neongo naʻa nau ʻomai pē ʻenau ʻuhinga naʻa nau poaki. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi tukuakiʻi kehe ʻoku nau ʻalu e Puleʻanga ʻo kemipeini ʻi he ngaahi taimi ko ē ko e uike ni ʻoku nau ngāueʻaki e tukuhau mo e hā fua e ngaahi tukuakiʻi ko ia. Ko e hā ʻa e anga hoʻo vakai ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa e Fale Alea ʻi he ʻaho Tūsite? Ko hono moʻoni naʻe ʻohake ko e ʻīsiu ko eni, pea naʻe pehē pē he ʻoku minisitā mo e Puleʻanga naʻa nau ʻosi poaki. Ko ia. Naʻa nau ʻosi poaki pē. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻutuʻu liliu e lao, ʻoku ngofua pē ʻoaki. Ko ia. Ē? ʻOku ngofua pē ʻoaki ia. ʻA ia ko e, kiate au ʻe fakakaukau, ko e ʻīsiu ʻe maʻu, ʻoku ʻikai ko e poaki. Ko ia. Ko e ʻīsiu maʻu kiate au, pe ko e, ʻa e, naʻe fakapotopoto. Ko ia. He ʻoku lava pē foki ke poto ake pē kita ki ha meʻa ʻoku te tokanga ki ai. Ka ko e ʻīsiu ko ē, naʻe ʻoku ʻi ai ko ē naʻa mahuʻingaʻia ai ko e fakapotopoto. Ko ia. ʻA ia ko ia, ʻoku ʻi ai mautolu kau fakafofonga Faʻaeanga, ʻoku ʻi ai homau ʻuhinga, mau fakakaukau, ke mau fakapapauʻi, ko e fai tuʻutuʻuni kotoa pē ʻoku mau fai pe ko e puleʻanga, ko kimautolu, ʻoku ʻiloa ko e fakapotopoto. Ko ia. Koeʻuhi, ke ʻoua naʻa hoko ha maumau ʻi ha foʻi tuliki. Maka naʻa hoko ha fatongia ʻoku ʻikai ke fakapotopoto. ʻA ia ko e ʻīsiu ena mahuʻinga ko ē kiate au. Ko e meʻa naʻe hoko. Ko e meʻa ke taha naʻe. Kiate au, ko e ʻemeniti fakatemokalati. Hono fakaʻapaʻapaʻi e meʻa ko e fakaangaʻi. Ko ia. Naʻe, kiate au ʻoku totonu ke mau fefanongoʻaki ʻi hono fakaangaʻi ʻemau ngāue naʻe fai. Ko ia. He ko hono ʻuhinga, ko ʻemau ngāue, ko e malanga tukuhau ʻa e kakai ʻoku ne totongi. Totongi, ko ia. ʻEmau ngāue. ʻOku totonu leva ke fakafehuʻiaʻi kimautolu ʻi ha faʻahinga taimi pē, ʻi he lahi taha. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, he ko e accountability, ko ʻemau taimi ui, ka ʻoua ʻe takitaha ia hano ʻomai ha fehuʻi ha meʻa naʻa te fai. ʻO tatau ai pē pe naʻa te fai ha meʻa ʻoku lelei, ʻoku fehuʻia ʻe ha taha, ʻoku tui ta totonu ke mau fakamatala lelei. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e ʻīsiu naʻe hoko. Ko e fakatuʻuaki ko ē naʻe fai, ʻoku tui ko hono fehuʻia, ʻa e fakapotopoto, ko e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko. Ko ia. ʻA ia foki ko e, naʻe ʻalu foki ia mei ʻalu ia ʻo felāveʻi holo foki e fekauʻaki e nofo hangē ko e lotu, mo e ako, mo e politikale. Ka naʻe ʻalu foki ʻa e alea ki tō ki tuʻa ko e ngaahi naʻe tukuakiʻi ai pea ʻoku ou tui ʻoku naʻe lāungaʻi ai ʻa e fakafofonga Tongatapu fika 4 ke tuku hifo ki he kōmiti. Ka ko e ʻuhinga e poini ʻeku talanoa, ʻoku ou ʻilo foki ko e tokotaha loea koe ʻi he tafaʻaki ʻe taha. ʻI he ngaahi ngāue ʻoku ke fai, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻo ngāue faka-Fale Alea, ʻoku ke loea pea ʻoku ke sea ʻi he, ʻoku ʻi ai e kōmiti mahalo ʻi he, pe ʻoku ke kau he kōmiti lao ʻa e Fale Alea. ʻOku ʻaonga lahi ʻaupito ʻa e fakakaukau mei he tafaʻaki fakalao. ʻA ia foki ko e tukuakiʻi ko ē naʻe fakahoko ki he fakafofonga Tongatapu 4, ko e ʻuhinga ko ʻene meʻa ko ē pehē Fale Alea ʻoku mou ngāueʻaki e ʻaukai, ko hoʻomou campaign pea ʻoku talaange leva ʻoku mālualoi ʻenau ʻaukai mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku hangē leva ʻoku kamata ke uesia ai e ngaahi lotu mo e ngaahi siasi ko eni ʻoku nau kau ki he lotu ʻaukai, ka ʻoku ou tui mahalo te ke lava fakatokoni mai he tafaʻaki ko ia. Ko ia. Loto fakamātoato. Ko ia. Ka ko e anga foki pē, ko e meʻa ʻoku hā mai, meʻa ʻoku hā mai. Foki pē ki he meʻa naʻe fakapotopoto. Ko e meʻa ʻoku ʻasi mai. Ko ia. ʻOku, ko e fehuʻi pehē. Ko ʻaukai, ʻoku tenu ai mo ʻaukai, ʻoku ke tui moʻoni, ʻoku ke falala, ē? Ko ia. ʻOku hake mālie ki he ʻEiki, he moʻoni ʻo e foʻi tokāteline ko ia, ʻoku ʻi ai ha ʻasenita kehe, ʻoku haʻu he tafaʻaki, he fakahoko ʻa e holo. Ko hono poini ni tā ka ke lava atu haku fakamaau. Ko ia. Ka foki ke u hanga ʻiloʻi. Naʻa ku tenu ai pe ko e hā mai ia. ʻEnau ʻaukai naʻa tō hangatonu ki he ʻOtua fakamātoato pē ia. Ko ia. Ko e ʻīsiu ko e ʻaho. Ko e puleʻanga ko e puleʻanga ko e ʻaho. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e puleʻanga ko e ʻaho, ko nautolu, ʻoku nau hanga ʻo puleʻi hono execute ʻenau policy. Ko ia. Fakapapau e tamai e nautolu e ʻaukai, takai holo ʻū motu, ʻalu holo, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku hoko he taimi ni. Ko ia. Tai, ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻo mautolu ko e opposition ni, ʻemau fakaanga. Ko ia. Te mau mau haʻu mautolu ʻo tauʻatāina ʻemau tala mautolu ʻemau totonu ke fai pē ʻaukai ʻi Tongatapu. Ko ia. Totonu ke fakamaʻu pē ʻaukai ʻi Tongatapu ka toki ʻalu pē he letiō ke ongo ki motu. Ki motu. Ko e ʻuhinga ke fakahikihikiʻi e fakamole. Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ʻoua ʻe fakalotolahi. Ko e tala atu ē, ka nofo pē he foʻi tafaʻaki ko ē, ko e mau ʻata fakaanga. Ko ia. ʻOku totonu pē ke tali lelei pē ko hono ʻuhinga ʻa ʻemau fakakaukau. Ko ia. Ka ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke fuʻu, naʻe ʻikai ke tali ʻe pehē ni ia ko e kui ʻa kimautolu. Ka ko e sio pē ke talamai ni ia ko e lotu. ʻOku lava ke fai ʻi Tonga, ʻoku kiʻi fihi e meʻa ko eni, ka ko naʻe totonu ke fakakaukau pē ko e anga, ʻomai ngaahi foʻi, mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Ko ia. Fakamole, ko e hā, ko e folau ʻaki, ko e liʻaki e Fale Alea. Ko ia. Ka toki ʻomai kātoa, meʻa ko ia, ko e muʻa he. Ka toki fai leva hono fakakaukau. Ko ia. Fakapotopoto ke fakamaʻu pē ʻaukai ʻi Tonga, fakamaʻu pē ʻaukai pē ʻi Tonga. Ko ia. ʻAi, ka ko ʻene tuʻu ko eni kuo ʻosi lāungaʻi foki ʻa e fakafofonga ia. Ko e tali. Ko ia. Ko e tuʻu ko eni ʻe Moale kuo ʻosi lāungaʻi foki e fakafofonga ʻa Tongatapu 4, ke ʻosi lāungaʻi ia ʻe he, ke tuku hifo ki he kōmiti. Ko e hā leva ʻene tuʻu ko homou Fale Alea, ko e hā leva ʻa e ngaahi meʻa leva, ʻa e ngaahi step ʻe hoko atu leva ki he tokotaha ko ia. ʻOku ʻi ai ha faingamālie ai ke ʻalu ko ia ʻo fakamālōlōʻi mei Fale Alea ʻi he worst case scenario, pe ʻoku ʻikai ko ha fuʻu meʻa lahi ia ʻi heʻene tuʻu ko ē Fale Alea mo e tafaʻaki fakalao. Ko ʻoku, ʻe lava pē ke ʻalu pē ʻo ʻalu ʻo impeach. ʻIo. Ka naʻa ku ʻohovale, vili ki ai, mo pele, mo pele na ko eni, ka naʻa ku ʻohovale ʻaupito pē ʻene vili ki ʻuluaki, ʻiate au ia, ʻoku, ko e lea ko ē naʻe fai ko ē fakafofonga ʻa Tongatapu 4. Ko ia. Ko e foʻi lea ko e paulotu. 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 Ko ia. Ko e moʻoni tā, lea ko eni, ko e fakaʻaho, fanongo fakaʻaho pē tautolu ai, he taimi tau ʻoatu feituʻu. Ko ia. Fakatata pē ni tuku paulotu, ē. Ko ia. Pehē. Ka ko hono ʻohake ko ē ʻi Fale Alea, ʻohake he foʻi taimi naʻa mau fehuʻia ai fakamole ʻo e ʻalu, ʻohake he foʻi taimi naʻa mau fokotuʻu atu ai, kapau naʻe ʻalu pē ha toko hiva, meʻa pehē. ʻAlu leva e foʻi lea hangē ʻoku pani mamafa. Ko ia. Ē? Ko ia. E foʻi lea ko e paulotu. Paulotu. Ē? Ka kiate au ia, ʻe fakaʻaku ia. ʻIkai ke tui au ia ʻoku ʻe fuʻu pani mamafa fiefia ke aʻu ke fakaʻilo ai ha taha. Ko e ʻuhinga ko e lea mai ko e kakai kehe. Naʻe ʻohake foki ʻe Nōpele ʻa e meʻa ko eni. Mahalo. Kiate au ʻikai ke fuʻu fakakaukau tā ko e fevahevahe mo koe. Ko ia. Naʻe totonu ke mau tali, ke mau faikehekehe, ka ʻoua te mau ʻita, ʻoua te mau fehiʻa. Ko ia. Toʻo ʻita, anger, toʻo mo e hatred, fehiʻa. Ko ia. Ka mau tali e differences, faikehekehe. Ka ko hono moʻoni ʻona ia, ko e taimi ko ē te te tānaki ai kita, ʻa e ʻita fainga meʻa, ʻomai pea te hanga kita ʻai faikehekehe. ʻOku, ko e anga e fakakaukau ki he lea ʻa Māteni, ʻoku pehē au. ʻIkai ke fuʻu mafatukituki fēfē, ke aʻu ai ki hono fakaʻilo. Ka kapau ʻe ʻalu ʻo fakaʻilo, ki he majority ke tokolahi. Ko ia. ʻE lava pē ke nau maʻu ʻo nau tolo vouti ke tali e fakaʻilo. Ko ia. Ko e taha foki ʻa e meʻa naʻe fai hohaʻa ki ai ʻi he Fale Alea, ʻi he foʻi ʻaho maʻu pē ko eni ʻe tolu pe fā ko eni he weekend ko eni kamata Fale Alea. Moale ko e foʻi lea ko hono ngāueʻaki e foʻi lea ko e campaign ʻi Fale Alea. ʻOku tui foki ʻoku mahino pē naʻe ʻi ai e hohaʻa lahi ʻaupito ʻa e tautefito ki he sea ko e kōmiti kakato. Fakafofonga Nōpele mei Vavaʻu, ko e ʻuhinga naʻa ne pehē, ko e taimi ko ē ʻoku ngāueʻaki ai e campaign ʻi Fale Alea, ʻoku equal e campaign ia ki he corruption. ʻA ia ko e taimi pē ko ē ʻoku tukuakiʻi e puleʻanga ʻoku nau campaign ʻi Fale Alea, ʻoku mahino leva ia ʻoku tukuakiʻi e puleʻanga ʻoku nau faihala pea ʻoku kau ia he meʻa lahi ia ʻi Fale Alea. Ko e hā anga hoʻo vakai ki he tafaʻaki ko ia? Kiate au ia, ʻoku totonu ke mahino ai. Lea ko e teuteu. Ko ia. Lea ko e lea faka-Pilitānia. Lea ko e campaign. Ko ia. Pea tama tatou ai faka-Pilitānia campaign. Pea ʻoku ou ʻilo pē foki, ʻoku ʻi ai foki e campaign ʻi he faka-Pilitānia. Ko e fokotuʻu ko e ngaahi founga, ko e ngaahi organized way. Ko ia. ʻO ke hanga ʻo fakalakalaka ke achieve ha certain goal. Ko ia. ʻA ia ko e campaign ia, ʻoku lava pē apply ki he ngaahi field kehekehe. Ko e politikale. Ko ia. ʻE lava pē apply ki he health, e campaign, e campaign ha meʻa, ʻa ia ko e campaign, ko e campaign ha meʻa, ʻa ia ko e taha ko e politikale, ʻe pehē ni leva. Kapau te u campaign, te u campaign ʻa e foʻi fili, foʻi vouti. Ko ia. ʻOku apply ki he kau politiki. Ko ia. ʻOku ʻi ai fai, ʻoku hanga campaign, hanga he activity, A, B, C, D, E, langa fale, foaki hā, koniseti, hā fua, ē. Ko ia. Kumi e vaka, kumi palau. Kātoa e meʻa ko ē. ʻOku hanga ʻe ia ʻo fakafuofua, ʻe maʻu foʻi vouti. Ē? ʻE lava pē ke pehē, sai. Ko e tuʻu ko e taimi ni tau pehē. Sai. Ko e fehuʻi, ko ʻenau campaign, ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau fai langa fale. Kapau ʻe tala mai he ata, ʻoku mau langa fale, ʻe toe fili mautolu he 2021. Ko ia. Ko e mahino ʻoku tuku he foʻi vouti. Kapau te tala mai ia, ko ʻemau langa fale, ʻe mautolu ke fakalakalaka e masiva. Ko ia. Sai. Ko e hā leva ʻetau lea ʻe fai ki ai. ʻA ki fihi foki. Ko mai ia, ko e fai na fai ʻo tuʻu e fakafanua. Hangē campaign ia fai kapekape. Sai. Ko ia. Ē, ko rapu. Mei he ʻete foʻi ʻalu atu ko ē ʻo ngāueʻaki e foʻi patiseti. Ko ia. Patiseti ko ē naʻe tali ko ē fai ki ko ē ngaahi uafu. ʻO te ʻalu kita ʻo ngaahi uafu, kae tala ki he kakai, ko e foʻi ngāue ia ʻete paati, Ko ia. ke nau fili kita ki loto. Kiate au, ʻe tā hangē kiate au, naʻe ʻuhinga pē noa pē. ʻE kiʻi corrupt, ko hono ʻuhinga he ko te ʻalu kita ʻai ke ʻo feinga e foʻi vouti. Ko ia. Ka ko e silini foki ʻa e puleʻanga. Ko e fakamatala pē ke ʻoku fihi e meʻa ko eni. Ko ia, ko ia. Ka ko e anga e fakakaukau ko e meʻa ko e campaign. Corrupt e campaign, ko e corrupt e. Ke ʻalu kita ʻai e silini ko ē ʻa e puleʻanga. Ke fai ke foʻi ngāue, ka te talaange ke kakai vouti kita he 2021. Ko ia, ko ia. Ka ko e foʻi nau lea pē, nau tofu fuʻu e foʻi lea ko ia. ʻIlo ko hao. ʻA ia ko e, Moale ko e anga foki e tuʻu ʻoku ʻosi mahino pē, ʻoku ʻi ai mo e kau fakafofonga mei he paati ko e Temokalati. ʻOku ʻi ai e kau fakafofonga ia he puleʻanga, Palēmia mo e niʻihi mo e kau fakafofonga ia ʻoku nau ʻalu nautolu he paati ʻi he PEC, pe ko e paati ko eni ʻa e kakai. Ko e taimi ʻoku fai ai ko e ngāue ʻa e puleʻanga ko e langa fale, ko e tanu hala, ko e langa ko eni ʻū ʻapiako, ko e ʻū ngāue ko eni ʻoku fakahoko he puleʻanga pea ʻoku lahi ʻaupito e ʻū ngāue ʻoku nau fai. ʻI he anga ko ē hoʻomou vakai ki ai ko e ʻoku campaign e ʻū ngāue ko eni ʻoku nau fai pe ko e development, ko e ngāue fakalakalaka maʻa e fonua. ʻI heʻene ʻasi mai ko ē kia kimoutolu. ʻIo. Ko ia. Ko ia. Manatuʻi ko e pau ke tangata fakapuke ha meʻa ko e campaign. Ko ia. Ko ia fai campaign ko hono fai ha ngaahi meʻa. Ko ia ko tuhu. Ko ia. Ē? Kapau leva ke tau fakalea, ka meʻa campaign. Ē? Sai, kapau leva ko e ʻuhinga ʻenau ʻoho he langa fale, ke silini e puleʻanga ko e campaign e foʻi vouti. Ko ia. ʻOku hala leva ia. Ko ia. ʻOku hala leva ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē silini ia. Pea kapau ko nautolu ke fakalakalaka e masiva. Pea naʻe policy pehē. Ia tau pē, ia te foʻi poini au sai pē. Ia. Ka hai te ne tala. ʻE fai ʻaki pē ʻene ʻasi mai. ʻE fai ʻaki pē ʻene ʻasi mai kauta. ʻAsi campaign. Ko hono ʻuhinga ʻoku, ʻe fai ʻaki pē te kiʻi huʻuhuʻu, mo te fakamaau ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻOku fuʻu lahi. ʻasi kau ʻenisinia, ʻasi kau, ʻoku kiʻi ʻova ia ta. ʻA ia he hano kemipeini ia ko e meʻa fakalotu. Ko ia. Ko e meʻa fakalotu. Ko ia. ʻO, manatuʻi foki ko e kalanga fale ko e tokoni ki he masiva. Ko ia. Kapau ʻoku kiʻi ʻova ia he tokoni ʻofa fakalotu. ʻE hanga leva ʻo fai ko e mahamahalo, ka ko e foʻi vouti, ʻoku ke feingaʻi ʻe koe. Ko ia. Ko e konga fakaʻosi eni heʻeku talanoa ko ē ki he meʻa ko ē naʻe hoko he folau ki ʻEua. Naʻe tukuakiʻi foki he ʻoku nau fanongo naʻe fehuʻi he tangata pulaki ʻo, ʻe naʻe ʻalu homou ngaahi mali ko e fehuʻi eni ki he kau minisitā. Naʻa mou folau mo homou ngaahi mali he folau ki ʻEua pea naʻe tali he palēmia, ʻio. Pea ʻatu mo e fuʻu, mo e polokalama, pea fai mo e foaki pale mo e ngaahi meʻa ko ē naʻe pehē ʻe moutolu ʻi Fale Alea, ʻoku ʻi he kilu, ki he kilu tupu. Pea ko ʻene tuʻu ko ia ʻi he fakakaukau leva. ʻOku ʻi ai e fakamatala mālie heni, ʻoku ou mālieʻia ai naʻe fai ʻe he minisitā ko eni MEIDECC, ʻe Poasitei, naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai foki ko ha pisinisi e puleʻanga ke puke paʻanga. Pea ne pehē leva, ʻa ia ko e taimi totonu eni ki he puleʻanga ke nau fakasiosio e ngaahi meʻa ke nau tokoni ai ki he kakai hangē ko e ʻekonōmika. Ko ʻenau foʻi folau ko ē ki ʻEua, ʻoku faingamālie ai e fanga kiʻi fale mōtele, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau folau ʻEua mei muli. ʻOku faingamālie ai e kautaha vaka ko ena ʻEua, ʻoku faingamālie ai e ngaahi fale koloa, mo e hā fua ʻene fakamatala, ka naʻa ne fakamamafa e fakakaukau ko eni. Ko e lahi ange fakamole ʻa e puleʻanga ʻi ha taimi faingataʻa fakapaʻanga pehē ni, ko ʻene lelei ange ia ki he kakai, pea ʻoku ne poupouʻi ʻe ia ʻi Fale Alea ki he palēmia pea mo e puleʻanga, tau ʻaʻahi pehē ki Haʻapai, tau ʻaʻahi pehē ki Vavaʻu. Ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai? Ko e moʻoni foki, ne faingataʻa ʻana, ka ko e foki moʻoni ia, he ko e paʻanga tukuhau ko e foki fakaʻaongaʻi ke lelei ai kakai. Ko ia. Langa ʻenau uafu, langa ʻenau meʻa. Ka ko hono moʻoni tā ko e tali ko e fai ʻe tipeni pē ia mei he, ko e foʻi, ko e anga ʻena e tui mo e tūkunga ʻo e puleʻanga ko e fai. Ko ia. Ka, kiate au ia, ʻe lava pē ke ʻatu ʻeku tui ia ʻaʻaku ia. Te u hanga pē ʻo fakakaukau, ʻe tau pehē, ʻoku fēfē leva kapau naʻe ʻai pē ke fakapotopoto pē, ka kiʻi vahevahe ke lava ʻa Haʻapai. Manatuʻi ko e mau, ʻa mautolu, ko e. Ko ia. ʻOku ʻikai kapau naʻa nau ʻosi hanga ʻo set aside ha meʻa maʻamautolu. Ko ia. ʻA ia ko e tali ko ē ki ai, ʻoku sai pē tokoni, ʻoku sai pē hono ʻave ʻena meʻa ko ē. Ko ia. Kapau ko e fakapotopoto taha ia, ʻe tau sai pē ia. ʻE tipeni ki he meʻa puleʻanga ʻa e ʻaho, ka kiate au, ko e fehuʻi leva, fēfē, ʻa e kiʻi fiemaʻu ko ē ʻa Niua, fēfē fiemaʻu ʻa Vavaʻu, fēfē Haʻapai. Meʻa ni ʻoku ne ʻosi ʻi ai ha meʻa ʻoku nau sukuta. Ko e ngaahi ke hanga pē ha fai meʻa pehē maʻanautolu. Ngaahi ʻoku tali. Ko ia. ʻOku kiʻi fihi pē foki. Ko ia. Ko e ʻiloʻi pē foki ho vāhenga ʻe Fakafofonga. ʻOku ʻosi ʻi ai foki e kanititeiti ʻe taha pē meia moutolu. ʻOku ne fakalele ia mo ʻene langa fale ʻana ʻoku ngāue atu ke fai ki ho vāhenga. Haʻapai 12. ʻOku ui ʻa e founga ko ia ko e kemipeini pe ʻoku toki fakafalala pē ko e hā e taumuʻa, hangē ko ena ke lave ki ai. No, ko e kemipeini ko ʻanenai. ʻIo, ko ia. Ko e fai ʻa e faʻahinga meʻa, ʻoku ke hanga fanauʻi ha meʻa. Ko ia. Fanauʻi ha meʻa. Pea te hanga leva kemipeini, meʻa ko ia. Ko ia. Sai, ko e langa fale ko ē naʻe fai, ko e foʻi langa fale, ʻo pehē pē ko e tokoni e masiva. Ko ia. Sai. Kiate au, fakafoki ia, kiate au sai pē langa fale, fai pē langa fale ia. Ko ia. Ko e meʻa ko e foʻi meʻa ko ē, ʻuhinga e masiva ko eni, ʻoku lava ʻo mahalo, ʻoku lava ʻo fakamatala. Fakamatala, ko ia. ʻOku fakamatala ʻoku pehē, mālō ʻe Vaifale, ki Sila. Ki Sila. Ko ia. Ki Sila. ʻOfa ki atu ko ia. Ko e meʻa ko ē, ʻoku ne fokotuʻu mei mui, ko e ke ha ko e tali au ki ai. Ko ia. ʻE tuku pē au ki he tama ko ē naʻa lava hono fale. Ke ne toki fai pē. Ke ne hanga ʻo mate. Ko ia. Ke hanga ʻo toki mate. ʻE faingofua pē ia. Ka ʻosi ko ia, ka toki fai leva ʻena. Ke ha ko e tali au. Ko ia. Ko e, naʻa ku lave atu foki te ta toki talanoa ki hoʻo lipooti ʻanai ange, he ʻoku ou ʻiloʻi pē foki ʻoku kau e hala holopeka. Mahalo mei Sānuali he mau fanongo Fale Alea, mei he taimi naʻe fakaava ai Fale Alea aʻu ki he ʻaho ni. Kapau ʻe vakai e miniti, ʻoku hala holo pē ka ʻatā pē miniti Fale Alea. Hala holo pē ka hoʻo malangaʻi mo hoʻo kole ʻofa mai. Talu e ʻosi ko ē afā ke hala holo pē ka. ʻOku ʻi ai e tokotaha heni ʻi heʻeta kau mamata ʻoku nau, ʻoku ne ʻomi e fehuʻi ko eni ko e tokotaha ko Tangimamahi, ne pehē. ʻI he fehuʻi ʻe tange ki he fakafofonga, ko ʻene feinga ko ē ke tanu e hala holo peka ʻoku lau ia ko e campaign. Ko e fehuʻi eni e tokotaha he kau mamata, ka ʻoku ou tui te ke lava pē ʻo meʻa pē ki ai ʻoku ʻasi pē he polokalama ka. ʻE lava pē ke faʻa haʻo kiʻi tali ki ai e fakafofonga kātaki. Ko ʻene fehuʻi mai ko hono feingaʻi ko ē ke tanu e hala holo peka. ʻE lau ia ko e campaign pe ʻikai. ʻE lava pē ʻo lau ko e campaign, ko hono campaign ke malu e fonua. Ke malu e fonua. Manatuʻi naʻa ku lave ʻanenai ko e campaign, ko e fale faka-Pilitānia. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga meʻa ʻoku fai, faʻahinga ko ē ke ne achieve, ke ne aʻusia ha foʻi taumuʻa. Ko ia. Ko e taumuʻa ko ē, he ʻai ko ē hala holo peka. ʻOku kiʻi ʻova atu e taumuʻa fakapolitikale. Ko ia. Mahalo naʻe fakapolitikale he 10 kuo ʻosi. ʻOku meimei senituli, kuo meimei senituli ʻemau vivili ke tanu e hala ko eni pea kuo ʻova he politiki. Ko ia. ʻOku fai atu eni he vani ki langi ke aʻu ki ai. Pea ko ʻene pehē ʻana ia, pe ko e campaign, pe ʻikai ke campaign, ʻoku tanu hala pē ia, ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke toe hohaʻa au ia, ʻoku meʻa pē ʻoku tokanga ke tanu pē hala. Ke tanu e hala. Ka ko e hangē ko e lau ʻanenai, kapau ʻoku pehē campaign ke fili au ki loto. Ko ia. ʻE hala kapau te u pehē atu campaign ke fili au ki loto. Ka ʻai, ʻuhinga leva ia, ko hono fili au naʻa feinga e hala ke tanu, ē. Meʻa pehē. Ko ia. Ka ko e hangē ko e lau, ʻe lava tolu ke campaign. Meʻa kakai ke nau sio. Ka kiate au, ʻoku ʻova atu e campaign. Ka tuʻunga ʻoku mo te au. ʻE hala ke mālōlō ki Fale Alea kapau sai, ʻoatu meʻa ko eni ta. ʻE au ka tuʻunga te u talaange ki he palēmia. Ko ia. Mo e kakai. Fēfē ʻoku te toe fili ʻalu ki tuʻa. Ko ia. Kae ngaahi hala holo peka ia. Hala holo peka ia. Mālie, mālie. Kapau ʻe lava fai meʻa ko eni, ʻalu meʻa mai kiate au. Ko ia. ʻOatu e fakakaukau ko eni ke mahino, ko eni ko e meʻa fili. Ko ia. Fili ai ke pē. Ko ia. ʻE fakafofonga mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku fiemālie e tokotaha ko eni naʻa ne fakahoko mai e fehuʻi ko eni, ko e koloa pē foki hono ʻomai e tali ia, ʻo e meʻa ia ʻe kau fanongo pe ko e hā ʻenau sio, ka ko e pole mālie ʻoku ke fai he tafaʻaki ko ia. Ko e taki ʻunu mai muʻa ki he fakapāti. Ko ia. Ka taki, ʻOku ou tui ko hono siviʻi ko e campaign. Ko ia. Siviʻi e kakai. Siviʻi e kakai. Ko e siviʻi ʻe mautolu. Ko ia. Siviʻi ʻe he kakai. Kiate au mahalo ko e faingofua taha ia. Ko ia. ʻE ongoʻi pē ʻe he kakai, ko hai ʻe fakatau fili. Mahalo sai ange atu ki he kakai. Ko mautolu ʻe fili, mautolu ʻe mautolu, mautolu. Ko ia. Tuku pē ki he kakai, pea ke nau fili, pea ko e TNI ʻosi. Ko e TNI ʻe fai vai. Ko ia, moʻoni lahi ʻaupito. Ko e, ka taki pē kau fanongo, kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻoku kiʻi ongo motumotu atu ʻema talanoa, ko e, mou manatu foki ko e fakafofonga ʻoku ʻikai ke ʻi Tonga ʻEiki, ʻoku ʻi Haʻapai he taimi ni, ko e talanoa ko eni ko e fakahoko hangatonu pē ki Haʻapai. Pea ʻi ai pē kiʻi taimi ʻe kiʻi ngaungau e neti ka ʻoku ongo mai pē e konga lahi ʻaupito ia, meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē. Ka taki hoko mai muʻa ʻe Moale ki he fakapāti. Ko e ʻuhinga foki ʻoku foʻi foki e kakai tokolahi he taimi ni. Ko e niʻihi ia ʻoku nau ʻosi fili nautolu he tau lau fakapolitikale. Ka ʻoku nau toe nofo nautolu ʻo fehuʻia he fakapāti. Pe ʻoku kei totonu koā ke kei fai ha fakapāti pe takitaha ʻalu pē ā. Tokangaʻi pē ko ho vahe 12 pea ke ʻalu mo ia ki Fale Alea. Tuʻu te faʻa ʻai pāti ia mo ha meʻa. ʻO kapau ʻe lava. He ko e foki tau pe ʻe lava pe ʻikai. Ka ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻu ko ē, mahino pē konisitūtone mei he tafaʻaki fakalao. ʻOku totonu ke kei teke fakakaukau ko eni ʻai fakapāti pe ʻoku totonu ke mou foki ʻo tāutaha pē. Mālō pē tau tala pē tuʻu taimi ni. ʻI Tonga ni. ʻIkai ke totonu ke fokotuʻu pāti. ʻO tafakalao ia. Naʻe fai hono fehuʻi e meʻa ko eni ki he pāti pē naʻe kakai. Ko ia. ʻOsi lēsisita foki nautolu he Leipa. Ko ia. Naʻe fai fakafehuʻi kia nautolu, ko e hā e meʻa ʻoku mou hanga ai hoʻomou paati kau tinga ke fakalao e puleʻanga. Ko ʻenau tali ʻoku pehē, ʻoku ʻikai ko ha paati ia fakapolitikale. Ko ia. ʻOku fokotuʻu pē nautolu ia ko e non-government organization, NGO. Ko ia. Ka nau kau nautolu ki ai. Ka neongo ka he taimi tatau nau kei vilo pē nautolu, tala mai ko e meʻa e paati. Kae kehe, ko e pane lelei ʻo mai tā he fakavavevave atu. Ke fai ke fakalao ha paati. Ko ia. Meʻa ʻe fai ke sio. He taimi. Ko ia. Mautolu mau ʻi he PATOA, naʻe ʻi ai pē foki ʻa e PATOA ia, ʻe tā, Ko ia. fakatahatahaʻi ha niʻihi, ʻoku nau tui ki he foʻi vīsone. Ko ia. ʻOku nau tui ki he ngaahi meʻa fakapolitikale. Ko ia. Fakatahatahaʻi, ʻoku nau tui ko e kulupu pe ko e paati. Ko ia. ʻAi, mau ngāue mautolu ko ia, mau ngāue pē mautolu, ngāue ko e meʻa ʻoku mau tui tatau ki ai. Ko ia. Ko e ngāue mau tui tatau. ʻOku teʻeki ai ke fakalao ha paati. Ka meʻa naʻe fai ko e tau ke tau ʻunu ki ai, sai pē ʻa, ko mau takitaha ʻalu atu pē. Ko hono moʻoni, ʻe tā, ko e foʻi tōpiki ʻoku tau fai ke sio. Ko ia. Naʻa mo mautolu pē tonu ke mau sio. Teʻeki ai ha mau fuʻu discuss loloto ange foʻi meʻa ko ia. Ko ia. ʻO ia pē mau kei tuʻu he taimi ni, he mau kei tui tatau. Ko ia. Sai, fēfē leva kapau ʻoku fai pē, ʻoku tui tatau, ko e taha fitu, ko e taha fitu. Nau tui tatau, he meʻa fakapolitikale tatau. ʻE lau ia ko e hā? Mahalo ko Haʻamoa, mahalo pē Haʻamoa mei he taimi ni. Ko ia. Ko e mahalo ko e paati, mahalo ko e paati taha. Taimi ni. Ko ia. Ka ke, ka hanga meʻa ko e fai mai, ko e fai mai ko e fai ke sio. He ko e ngaahi ko pau ke, ko e te au, ko Tonga ni, ko fonua siʻisiʻi, fonua tauloto. Tau talanoa melino pē. Ko ia. Tau talanoa melino pē ke hā meʻa lelei taha ki he fonua, ko e meʻa mahuʻinga. Ko ia. Koloa pē ʻe tā ke achieve accountability, totonu ke maʻu e taliui. Ko ia. Ko e totonu ke ʻi ai ʻa e taliui, e transparency, totonu ke ʻi ai ʻa e ʻata ki tuʻa. Totonu ke ʻi ai e rule of law, Ko ia. ke pule lao. Totonu ke ʻi ai fairness, ʻa e distribution ʻo e koloa. Ko ia. Ko e meʻa ni ko e, kapau te tau lava fakapapau ʻe lava e sisitemi ko ē. Ko e meʻa fai ke sio. Ka ko e ʻuhinga foki ʻemau nofo fakakulupu, ko e tui kimautolu ko e kulupu ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi loto he ʻelemeni, ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo taukaveʻi he ʻelemeni ko ē. Ko ia. Ka te tau foki pē tā ko e meʻa ko eni, ko e tōʻonga moʻui. Ko ia. Tōʻonga moʻui mo ana totonu. Faingataʻa foki ke maʻu ʻe ha taha, ha taha. Ko ia. Ko tautolu, tau human being. Subject tautolu ke tau make mistake. Ko ia. Pea ʻoku tupunga mei ai ʻa e fakafaʻafaʻahi ko ē ke fakasio ʻa e foʻi sisitemi, ke tokoni e foʻi sisitemi ʻi he vaivai ʻo e tangata. Ko ia. Ko hono ʻuhinga fai e fekumi ko ē ki he democracy. Ko ia. Ko e fekumi ko ē ʻomai, ʻoku ou tui ʻe lava pē fai e sio ki ai. Ko ia. Ko ʻene tuʻu foki ʻe Moale ko e, ʻoku mālie foki e faʻahinga fakakaukau ko eni he ʻoku ʻalu ia aʻu ki he tuʻunga hono hanga ko ē he kakai mei tuʻa ʻo vakai atu ko ē. ʻOku pau ki he niʻihi ʻo nau pehē nautolu. Kapau leva ʻoku tapu he lao e fakapaati. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻai paati, ko e fanga kiʻi kulupu, pe hangē pē ha fanga kiʻi society tuʻa. Pea nau pehē leva nautolu. Tā ko ʻene tuʻu ko ē Fale Alea he taimi ni, ko e kau fakafofonga tauʻatāina pē ʻoku ʻikai ke nau maumau lao. Toenga kātoa maumau lao kātoa he ʻoku nau piki nautolu ki he paati. Piki nautolu ki he paati. Ko e kau fakafofonga tauʻatāina pē naʻa nau hū tauʻatāina ki Fale Alea. ʻOku nau haʻu ʻaki e lao, ko e ʻuhinga he ʻoku nau haʻu tauʻatāina pē nautolu. Toki haʻu pē ia ki loto pea ʻo piki atu ki ha faʻahinga faʻunga ʻo fakalele puleʻanga. Ko e vakai ʻa e niʻihi mei he tafaʻaki ko ē nau sio ko ē, ʻikai pē ke nau toe, kuo nau foʻi nautolu he fakapaati. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻaku ia tā, ko e manatuʻi ko e lao, ko e ʻuhinga e lao ia, ko e fili, ko e fai, ko e fili ʻi paati. Ko ia. ʻA ia ʻoku teʻeki ha lao pehē ʻi haku Nuʻusila. Ko ia. Nuʻusila. Ko ia. Ko e fili ki he paati. ʻOku ʻi ai e meʻa pehē ia tautolu, tautolu ko e fili pē ki he fakataautaha. Ko ia. Ko e fanga kiʻi fakakulukulupu ko ē ʻi tuʻa ia, fakakulukulupu holo pē ia, hangē pē ko e meʻa ko ē, ko e tali ko ē ʻa e palēmia ke nau paati. Ko e kiʻi NGO pē ia. Ko e kiʻi fakakulukulupu pē ia, ke faingofua ange ʻemau sio ko hai ʻi ko ē te mau tui tatau. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke, ʻoku fakalao pē ia, kapau naʻe taʻefakalao, ʻoku fakahū, ʻo lio, ki pilīsone, pe tuli. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē foki ʻene, ko ʻene fakalao, ʻe fili leva ki he paati. Ko ia. Ko ia. Ko e tuʻu ko ē foki ʻa mou paati ko ē, ʻa e foʻi core team ko ē ʻamoutolu. Mou toko hiva foki hoʻomou tuʻu ko ē taimi ni ʻi he paati ko ē ʻa e Temokalati, ʻo Motuangaʻofa, pe ko e PATOA. Ko hoʻomou tuʻu ko ē ʻamoutolu ko ia, ʻi heʻemou tuʻu ko ia, ʻoku mou kei tuʻu fakataha pē heʻene tuʻu he taimi ni neongo e ngaahi palopalema ʻoku lolotonga hoko fakapolitikale ʻi he funga vaka ko ia ʻo e PATOA, pe ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻe liliu ai, naʻa mau vakai hifo ki he fakafofonga Tongatapu ʻuluaki naʻa ne meʻa ia ʻo pehē ʻi he hūfale. Te u foki pē au ngāue tokotaha he taimi ni kae ʻikai ke u toe kau mai ki ha faʻahinga meʻa, kae ʻoua leva ke mou faʻa fakalelei. Ko mou toki fakataha pē te u toki foki mai. Ka te u ʻalu au ngāue tokotaha. ʻA ia kapau leva ʻe mavahe ia te mou toe toko valu pē, ʻoku fēfē ʻa e tuʻu ko ē hoʻomou core team he taimi ni? Ko e tuʻu ko ē hoʻomou core team he taimi ni kuo ʻosi tala foki ʻe Siaosi ia, ʻe mavahe ia, he ʻikai ke toe kau ia ha meʻa he PATOA. ʻE ngāue pē ia ko hono vāhenga. Kae ʻoua leva ke fakalelei e ngaahi palopalema ʻoku hoko, pea toki foki mai. Ke toki foki mai hoko atu e fononga. Ka ʻe fēfē leva moutolu e toenga toko valu? ʻOku mou ʻi fē moutolu? Ko e tuʻu foki taimi ni, Ko ia. ʻI heʻemau fononga mai, ē? Ko ia. Kapau ko e meʻa naʻa ku lea ki ai Siaosi, ʻa taimi Siaosi ʻene fakakaukau. Ko ia. Ka mani lea ʻana ia, ʻe kei hoko atu pē toko valu, meʻa ko ē naʻa mau fononga mai, ʻe kei ha mau fakataha ke mau sio ki he mau fai fakataha pongipongi ʻoku ʻi Haʻapai ʻi ʻAuia. ʻE fanongo pē ʻa Siaosi ʻoku ʻi Haʻapai ʻi ʻAuia. Ko ia. Ko e taha kotoa pē ko e tauʻatāina, ko e tauʻatāina ki he lea, mo e feituʻu tui ki ai, feituʻu ki ai, tauʻatāina pē Siaosi ki ai. Ko ia. ʻA ia ko e pau ʻoku ne lea ʻana ia, ʻe pē Siaosi, ʻikai ke u foki ka fakataha. Ko ia. ʻOku ʻi ai e tokotaha heni ʻoku ne fehuʻi mai e fakafofonga. Ke kātaki muʻa ko e hā e ʻuhinga tefito ʻoku ke tuʻu maʻu ai ʻi he tui ko eni ʻa e Paati Temokalati ʻo Motuangaʻofa. Ko e ʻuhinga ʻoku tuʻu mai ko e talu foki mai mei ʻAmelika ki Tonga ʻi he taʻu 87. Ko ia. 87. Pea foki mai ko ia, pea ʻoku kamata leva ke u vakai interest ʻi he hā, faʻahinga sisitemi ʻe ʻaonga ko e tau fonua. Ko ia. ʻE lava pē ke u pehē, ʻe honest, ko e sisitemi ko ē, ʻa eni ko ē naʻe fononga mai ai, lau senituli, ke maʻu ke ʻalu ki monomono. Ko ia. Ke tatau ko ē naʻe hoko, naʻe fononga mai, hoko, fai liliu ko e 2010, ē. Ko ia. ʻA ia ko e tui ko ē ke moʻoni ia, ʻa e fakatemokalati, ko e tui ki ai. Ko ia. Ko e tuʻu maʻu ai, ko e tuʻu maʻu ai, tui ki ai. Ko e tui ia, ko e tuʻu, ko e ʻuhinga ko e tuʻu maʻu ai, ko e principle mo e tui, ko e tuʻu maʻu ai, ia ʻuhinga kehe. Ko ia. ʻOku ou kei ongoʻi pē, ko e feituʻu ʻoku ou tuʻu he taimi ni, ʻoku kakato ai, ʻa e tefitoʻi tui, principle ʻo e pule lelei. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e tuʻu maʻu ai, ʻoku ou kei ongoʻi, ko e feituʻu ʻoku ou tuʻu maʻu ai, ʻoku ou kei ongoʻi fiemālie pē, ko e lelei taha ia, ko e tui, ko e lelei taha ia, ko e environment ʻoku lava ngāue ai, ʻi he lelei fakalūkufua ʻa Tonga. Ko e ʻuhinga e tuʻu maʻu. Ko ia. Siaosi, ko e kiʻi fehuʻi fakaʻosi pē eni he tafaʻaki ko eni ʻia moutolu ko e core team. ʻE Moʻale. Ko e tuʻu fakamuli ni ke meaʻi pē foki. ʻA e ngaahi paati fakapolitikale ko ē muli ni. Ko ʻenau kōmiti ko ē ʻoku fakalele ʻenau kulupu, ʻoku fili ia mei he kakai ʻa e kōmiti. ʻOku ʻikai ke fakalele ʻenau kau fakafofonga Fale Alea. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e konga he movement ni, ʻoku nau fai e kolo ko eni. Ke tukuange mai core team ke nau fai ʻenautolu hono fili. Ka ʻoku moutolu foki, ʻoku mou tataki ko e tafaʻaki ko ia. Ko e hā e anga, ʻoku hā e tuʻunga ʻoku mou aʻu ki ai ʻi he issue ko ia? Ko e Ko e meʻa ko ē naʻa mau fononga mai ʻaki. Ko ia. Naʻa mau fononga mai ʻaki pē mautolu. ʻIo, ko e taimi ko ē naʻa mau ō mai ki Tonga ni. Ko ia. Naʻe fononga mai ʻaki e mau lele mai taimi ni. ʻI nei ke nofo pē hono fakakaukaua ʻo e timi, ko e tama ko ē Fale Alea. Ko ia. ʻO lele mai, hū mai pē niʻihi, ʻo ka mei nei ke fakatefito pē, hangē ha mai taimi ʻa Kilisi, ē? Ko ia. Ke mei fakatefito pē ʻi ai. Ko ia. ʻO mai ki he ʻaho ni, ē? Ko ia. ʻOku mau kei, mai, ʻoku ou tui ʻe ʻalu fakalakalaka, ē. Ko ia. Ē, manatuʻi ko e meʻa kotoa pē ʻe foʻou ki Tonga. Ko ia. Tautolu. Ko e foʻi sisitemi ko eni ʻo e democracy foʻou. Ko ia. Foʻou ki Tonga. Ko e fakatātā meʻa ko eni. ʻOku siʻi fakamahanga ko ē ʻaku ko eni ko e vāhenga. Ko ia. ʻOku loto ke ʻave kātoa ki he kau ʻōfisa, ki he kau ʻōfisa Tonga ko e fakavahe mo nau. Local government. Ko ia. Local government. Ka ʻoku teʻeki ai ke nau aʻu ki ha tuʻunga mateuteu te nau lava handle silini lahi. Mo e taimi ni ko e foʻi vaeua. ʻE tesiʻi ʻaki ʻenau kolo mo ʻenau taukei, Ko ia. ʻenau angatonu. Ko ʻenau hanga pē ʻo prove mai kiate au ko ʻenau lava. Ko e manatuʻi ko Tonga, ʻoku fuʻu foʻou ʻaupito e democracy kiate kitautolu. Ko ia. Ē, pea naʻe lele mai ʻaki e PATOA, e foʻi meʻa ko eni, meʻa ko eni, kaukaua, hono fakalele. Ko ia. Naʻe falala e kakai ki he foʻi kuatini ko ia. Ko ia. Ka fakatātā pē kia ʻAkilisi, pē mo e tangata ia. Naʻe meimei hanga pē ʻa e kau tama ko ē ʻoku mai ki loto fili. Pea naʻe tonu pē e fakafuofua e tangataʻeiki ʻaki ʻene taukei. Ko ia. Pea naʻe ʻomai e konga moʻui e tangataʻeiki, kiate au, he maheni mo e tangataʻeiki he taʻu lahi. Ko ʻene tōʻonga moʻui, naʻa ne hanga ia ʻo moʻui ʻaki e meʻa ko ē ʻoku ne, principle ko ē ʻoku ne hanga ʻo malangaʻi. Ko ia. ʻE hanga he foʻi tōʻonga moʻui taau ko ia, ko e angatonu, ʻo fakataau e tangataʻeiki ke ne lava pick the best. Ko ia. In society. Sai, ko e fehuʻi ʻoku mau taau ke mau lava fai e meʻa ko ia, ʻe piki ha taha mei he society ʻo te ko e taha fehuʻi ia. Ko ia. Mo e toe taimi ni ʻe taau ke mau ʻosi ʻalu he taimi ni, ka tau kamata eni ke mau hanga ko e fakaavaava atu e meʻa. Ke tau kuo ʻosi aʻu e kakai. Ko ia. Ke nau hanga fai ngāue. Ko mau ʻatā he taimi ni, ke hanga he kakai ʻo ʻomai, pe ko hai ʻoku nau loto ke candidate. Ko ia. ʻIkai ke mau toe loto taimi ni ke mau hanga fili, fakadictate he taimi ni. Ko mau ʻosi hanga fakaavaava e matapā. Pea ʻoku ou tui ʻaupito ke fakaavaava e matapā. Mahalo pē ko e next election. Ko ia. Ko tau ava kātoa ki he meʻa ko ena. Ka ʻoku ou tui au, he kakai, he kakai. Ka, ko e fehuʻi. He fehuʻi mo miniti ko eni ke tau feinga, ke mau feinga ha meʻa ke achieve. Ka tau hanga, ē? He kakai, he tau fononga. Mahalo pē, ʻe hoko. Ka tuku pē ke tau fononga. Ko ia. Ko e, mālō ʻaupito ko e fanga kiʻi issue ʻoku feʻaveʻaki holo he mītia sōsiale, ē. ʻOku fai holo e fetukuaki, pe ko fē puleʻanga naʻa ne fai e ngāue. Ko e, hangē ko e meʻa ko eni ko e, ʻa ia ko e mītia, ʻoua ʻe ʻave ʻa e fakamatala fakapulipuli ki tuʻa, kapau te nau ʻave ha ʻū document mei he puleʻanga sensitive one, ʻe moʻua fiha, mo e hā. ʻA ia ʻoku, pe ko e tala mai he puleʻanga ia, ko e lao ia Communication Act ia, naʻe tali he 2017. Ka ko naʻa nau hanga nautolu ʻo holoki e tautea, ko e meʻa ʻe taha ko e hiki ko e police record, tukuakiʻi ai ko e puleʻanga ko eni, nau hiki e police record, talamai nautolu ia ko e meʻa ē naʻe tali ia ʻi Sānuali taʻu kuo ʻosi. Ko ʻoku ʻi ai mo e meʻa ʻe taha ko e tautea ko e fānau ako, kapau te nau liʻaki ako. Tukuakiʻi mai puleʻanga ko eni, ka talamai he minisitā ia ʻi Fale Alea, ko e fuʻu lao fuoloa pē, naʻe fuoloa pē ʻene ʻi ai ʻana ia, ko ʻene ʻikai ke fai hano ngāueʻaki. Ko e hā e ʻuhinga fetōkehekeheʻaki holo ai e ngaahi maʻu he tafaʻaki ko eni, ʻuhinga he tafaʻaki fakalao. ʻOku ʻi ai ha meʻa ia ʻoku faʻu e lao ia he taʻu ko ē, tapu he faʻu e lao he 2010. Pea ʻikai ke ngāue ē, kae toki haʻu e puleʻanga ko eni ʻo ʻai haʻanau faʻahinga meʻa nautolu pea toki ngāue e foʻi lao. Pe ko hono faʻu pē ʻo tali Fale Alea ko ʻene ngāue ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi lao motuʻa ē naʻe ʻosi tali ia. Ko ia. Naʻe tali ia, naʻe liʻaki ako. Ko ia. Meʻa ko ia. Naʻe ʻosi tali ia, ʻa ia naʻe tonu ke enforce. Ko ia. ʻA ia, ngaahi ko e lao kotoa pē ʻoku tali, kuo pau ke enforce. ʻA ia, ʻoku enforce ke fai fakaʻilo. Ko ia. Pea hangē ko e lao ko e ʻi Fitapaka, ko e feituʻu fakapuleʻanga. Ko ia. Tali fuoloa pē lave ko ia. ʻOku fakangalokuloku pē ia, ko e pē ia, pasi ko ia. ʻE tipeni ia mei he kau law enforcement. Ko ia. Ke nau hanga fai mo enforce e ngaahi lao. Ko e meʻa ko eni ko e fetuku ke puleʻanga. Ko ia. Ko e moʻoni pē puleʻanga ko eni, kapau naʻe lao naʻe tali ʻe he puleʻanga motu, naʻe enforce mo e taimi. Ko ia. Naʻe ʻikai foki enforce he taimi ko ia. Ko ia. Hangē naʻe enforce ai. Ko e policy ia puleʻanga ko ē. Ko ia. ʻA ia ʻoku hū mai ko e puleʻanga ko ē he taimi ni, ʻoku nau toki enforce ko e meʻa ko ia. Ko ia. Mahino, ē? Ko ia. ʻA ia ko hono enforce, ʻoku te nau hanga ʻo tukuakiʻi e puleʻanga ko ē. Pehē naʻe ʻikai ke nau fai ʻa e enforcement. Ko ia. Ko e hanga muʻa ʻo e ʻelemeni ko e democracy, ko e government of the day. Ko ia. Ko nautolu ʻoku tonu ke tukuakiʻi. Kapau naʻe fehālaaki e puleʻanga kuo ʻosi, fakatonutonu ʻe nautolu, fai pē. Ko ia. Ka ko e palopalema ia, he ko ʻetau tukuʻa, faʻu ha lao lelei, maʻa e kakai ʻo e fonua. Ko ia. Ko e mole ko, ʻoku ʻi ai, ʻoku ou fanongo pē he naʻe ʻi ai hoʻo meʻa ʻi Fale Alea naʻa ke pehē, po ko e polokalama letiō, he ʻoku maʻu. Naʻa ke pehē ʻoku ʻi ai e foʻi lao fakaangaanga ʻoku ke ngāue ki ai. ʻOku ou tui mahalo ko e lao ki he fili. Ke ke lava kiʻi talanoa mai ki he puipuituʻa e foʻi lao. ʻIo, ko e puipuituʻa e lao, ko e fokotuʻu ke fili ʻe he kakai fakalūkufua Tonga ni ʻa e palēmia. Sai, ko e foʻi sisitemi ko ē he taimi ni ʻoku fili pē palēmia ia ʻi loto pē ia ʻe he kau fakafofonga ko ē toko 26. Mahino matala. Ko ia. Sai, ko e foʻi lao ko eni, ʻe hili hono fili ʻe toko 26, ʻe tukuange leva ha foʻi taimi māhina taha pe māhina ua, ʻe kemipeini ai ha faʻahinga taha pē he toko 26, ʻoku fie palēmia. Ko ia. ʻAlu ki tuʻa ke fili kātoa e kakai ʻo e fonua. Ko ia. Sai, ko hono ʻuhinga, ʻe tauʻatāina palēmia fili ʻe he kakai. Tauʻatāina ʻi heʻene fili ʻe he minisitā mei he toko 26 ko hai ʻoku lelei taha. Ka ʻoua toe hoko ʻa e fakatau ko ē ʻo e minisitā ʻi loto. Ko ia. Ko ia pē naʻe fili he palēmia, ʻa e kau minisitā. ʻO aʻu pē pe ke taau pe ʻikai. ʻA ia ko e foʻi lao ko eni ke nau hanga ʻo vete ange ʻa e fakatau kolosi, fakatau ʻosi, mo e hā fua. Ka tukuange palēmia ko e fili ʻe he kakai kotoa e fonua. Ka ʻikai ke ngata ai, ʻe taliui leva e palēmia. Ko ia. ʻE he kakai kotoa e fonua. Ka ko e palopalema ko ē he taimi ni, lava pē ke taliui ha pē palēmia, taliui pē ke foʻi, ʻi he naʻa nau fili ai. Ē? Ko ia. Ko e foʻi lao ko ē ʻoku ou faʻu, ke taliui e palēmia ki Tonga, Tonga kātoa. Ko e puipuituʻa ia. Oh. ʻA ia, ko ʻene tuʻu ko ia ʻe Moale ʻoku ongo lelei ʻaupito e foʻi lao ia mo mahino. Ko e fanongo ʻaupito ki he foʻi lao, ko e ngaahi foʻi ko e lahi ko ē ʻa e fakatau hoosi, hūfanga he fakatapu, faʻa ngāue ko ē Fale Alea. Naʻe ʻi ai ha fonua ʻoku ʻi ai haʻanau lao pehē naʻe ʻuhinga fakatātā ki ai, pe ko e foʻi original pe ko e foʻi faʻu foʻou pē ʻe koe. Ko e foʻi original pē. Foʻi original pē ia, ē? Ko e foʻi original pē. Ia, make sense pē ia. Ko ia. He ʻoku haʻu pē ia, ko e kakai pē ʻoku ʻave ke nau fili, ʻoku ʻikai ke meʻa ia foʻou pē, tau pehē ke sola. Ko ia. ʻAve pē ʻa e palēmia ke fili he kakai ʻo e fonua. Hangē ko Nuʻusila. Fili he kakai fonua ʻa e palēmia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fili ia ai. Ko e foʻi lao ena ʻoku ou faʻu. Pea ʻoku ʻatā e nōpele ke lele palēmia. Ke lele palēmia. Ko e meʻa ʻoku ou sai foʻi lao ko eni ʻe tā. ʻAtā e nōpele ke fili palēmia ke. Ko e fili he kakai ha nōpele. Ko ia. ʻAtā e nōpele ke palēmia. Ko e meʻa ʻoku ou sai foʻi lao ko eni. ʻOku hangē ko e lau ʻe Moale, ʻoku ʻikai foki ke, ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa ia ʻoku sai ʻetau fakatatau ki he Uēsite. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa ia ʻoku tau fakahoko pē tautolu ʻi Tonga, ʻū meʻa ko ia, original pē ia, ko e fakakaukau pē tautolu. ʻI he tafaʻaki ko eni fakapolitikale he ʻoku maʻu ko eni ʻū sisitemi fili ko eni muli ni. ʻOku fakakaukau pē ʻoku ʻi ai ha fonua kuo ʻosi fili he kakai honau taki hangatonu. Ke fili hangatonu hangē ko e fokotuʻutuʻu ʻoku ke fai. Ka neongo ia ka kapau ʻe lava e foʻi lao tali. ʻOku ou tui mahalo ko e foʻi lao eni ʻe ʻiloa e foʻi lao ko eni he ʻe toʻo atu e foʻi lao e ngaahi meʻa lahi. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua ʻe te fakakaukau ko ē kuo nau ʻosi fai e foʻi sisitemi ko ia ke mahino. ʻOku ʻi ai mo e fakakaukau ʻe taha. Ko ia. Pea naʻa mau nofo sio ki he fakamole. Ko ia. ʻE fakamole foki. He kuo pau ke fai foʻi fili, pea te hono paʻanga, ʻe fai foʻi fili. Ko ia. Pea te tatu ʻe ko e tuʻu ʻe taha, te hanga pau atu. Ko ia. Naʻa mau talanoa ko e tuʻu, te u talaange ke tuku atu e foʻi lao ko ē, ka mau hanga fokotuʻu, ke fili pē ʻe he kakai 117 ʻa e palēmia ʻi loto. ʻOua ka nōpele ia. Ko ia. ʻOku hā lau ki ai, ʻoku te fuʻu fai ke ange ia. Ke fili pē kakai, kau fakafofonga kakai ka ʻoua ʻave ha nōpele ki Fale Alea. Ko eni, ʻikai. ʻAtā pē nōpele ki Fale Alea. Ko ia. Ko e taimi ko ē fai e vouti. Ko ia. ʻA e vouti ko ē ʻe pāloti toko taha e palēmia. Ko ia. ʻOua te nau hiki nima, nau toko hiva nōpele, fai pē toko 17 hiki nima. ʻO, ko ia. Mona. Ko mahino pē ʻa e. Ko e foʻi alternative, ko e foʻi alternative. ʻE taha ia. ʻO malu matala, ʻa ia ʻoku mau sio ko ē ke mau tau ki ai, ʻe siʻi e fakamole ia ki he foʻi fono ia. Ko ia. Ko e taha meʻa ka konisitūtone ia ai. Ko ia. Ko e liliu pē schedule, schedule pē ko ē. ʻE taimi ko ē pāloti e PM, ʻe kiʻi ngalo pē kau nōpele fakalāngilangi pē. Ko ia. ʻOku ʻi ai e 17 ke mau vouti mautolu ki he palēmia. Ko ia. ʻIo, ko e alternative ʻe taha. ʻOku ne tuku e taimi ni, ʻe fai e talanoa ki he kau nōpele. ʻAlu talanoa kau nōpele. Ko ia. Talanoa lelei pē. Ko ia. Ange, mou fiefia muʻa ʻo te mou hiki nima moutolu, ka mou Fale Alea pē moutolu. Ko ia. Ko ia. Ko e masina te 17, ko e maʻa. ʻE maʻa. Ko ia. Ko ia, he ka ʻikai ia, ʻe puleʻanga maʻu pē minority ia, naʻa nau toe hū ki he kau nōpele, Ki he kau nōpele. Ko ia. ʻA ia ko e kiʻi foʻi alternative ʻe taha ʻoku mau ki he taimi, ʻe fai kiʻi foʻi savea ki he kau nōpele, ko e foʻi pē ke nau fiemālie ki ai. Ko ia. Fakaʻofoʻofa pē mo e foʻi alternative ia ko ia ʻe Moale. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻoku, ʻi he tuʻu fakapolitikale ʻoku, ʻikai ke fai ha meʻa taʻemalava he ko e politikale. ʻIa, ka ʻoku ou tui mahalo ʻe hola kau nōpele ia ki he konisitūtone toʻo ʻenau tauʻatāina ke nau hiki nima hono fakangatangata nautolu, ē. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa pē lava mai, ʻoku ou tui ʻe malava pē mo e foʻi tafaʻaki ia ko ia. Taki haʻu mo ko lipooti Fale Alea ʻe Fakafofonga. Ko e ʻuhinga naʻa ʻosi ʻeta taimi, ʻoku ou sio hifo, ʻoku vave pē ke ʻosi ʻeta taimi. Ka taki lave muʻa ko lipooti Fale Alea, ko e lipooti mahuʻinga eni ʻi he lipooti ko ia ʻa e Fale Alea ko eni maʻa Haʻapai 12. ʻO naʻe pē kiʻi konga ia naʻa ke lave talateu ʻa ko lipooti ko e lea kau toʻa he Haʻapai naʻa nau pehē ko e mou foki pē ki he funga maka ʻo langa e fonua. Langa e fonua. Ko e ngaahi lea fakalotolahi eni, ko e ngaahi lea langa fonua eni ki Haʻapai, Haʻapai Veu. Ko e ngaahi ko e taimi ko eni naʻa ke fakatātā ki Fale Alea, ʻosi e tau, pea muimui atu e kau toʻa ʻi he Tupou ʻUluaki, pea ne talaange mou foki pē ko mou takitaha funga maka ʻo langa e fonua. Pea ko e, ʻoku fakamāfana e taimi ko ē ʻoku fanongo atu ai e kakai ki he taimi ʻoku lau mai ai e ngaahi lipooti pehē ni mo e taumuʻa ki he langa fonua mo e meʻa. Ka ko e, naʻe ngaahi meʻa lalahi, ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 12. ʻA ia ko e ngaahi fiemaʻu vivili ko eni ʻoku ʻasi pē ho lipooti ʻoku kau ai e Hala Fakavakava Lifuka, Hala Holopeka, ko e Fosoa, ko Fanga, ko Mateau he ʻofa ki Haʻapai, ko e fale nofoʻanga e kōvana, ko e fiemaʻu ha vaka ki he kōvana, ko e kau ngāue, ko e passport. Mo e fakalahi e malaʻe vakapuna. Ko maʻu kātoa e ngaahi fakamatala ko ia, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻaʻahi ko eni naʻa ke fakahoko ki Haʻapai ʻi he anga hoʻo ʻaʻahi Fale Alea he 2020. Ko e ngaahi meʻa kātoa naʻa ke fakalau mai, ko e ngaahi meʻa kātoa, ko e mau fiemaʻu kātoa Haʻapai. Ko ia. Ko e taimi ʻosi kati kātoa mautolu ʻoku fiemaʻu. Taha pē mau fiemaʻu he taimi ni. Ko ia. ʻE ngali Hala Holopeka he uike kahaʻu. Uike kahaʻu. Ko ia. ʻIo, ko mau kole ki he palēmia. Ko atu ʻa e toenga, ke toki hanga lau ko e mautolu ke tali fanongonongo. Ko ia, ko ia. ʻAi Hala Holopeka he uike kahaʻu. ʻAi pē, ʻai pē mau foʻi. Ko ia. Kapau leva ʻoku kamata e Hala Holopeka he uike kahaʻu ko e foʻi ngāue lahi ia, ko e foʻi fakalakalaka lahi ia ki vāhenga 12. He ko e tuʻu foki e meʻa ʻoku ke kau foki koe Moale he fakafofonga ʻoku vakai atu e kakai mei tuʻa. ʻOku taimi kotoa pē ʻoku ke meʻa ʻi Fale Alea, ʻoku pau pē ʻi ai haʻo kiʻi kole ʻa koe maʻa Haʻapai. Ko e kiʻi meʻa pē ko e kole maʻa Haʻapai, kole maʻa Haʻapai. ʻOku fai hono fakaangaʻi he ngaahi polokalama ʻe niʻihi ʻo tala ʻoku mou ʻalu moutolu ia ʻo kolekole pē he meʻa ka ʻikai ko hoʻomou fatongia totonu ia moutolu. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi kole ia heni ʻoku tukituki pē ʻo ʻohovale pē ʻoku ava mai matapā. Ko e kaniseli kātoa ʻoku kole ai pē foʻi taha. ʻAi pē hala pē ka. Ko ia. ʻA ia ko e hā e ʻuhinga ʻoku fuʻu mahuʻinga pehē ai kiate koe e hala holopeka? Naʻe fuʻu palopalema ʻaupito pe ko e hā? Ko hono tuʻu e taimi ni motuʻa e hala ē ko ia. ʻŌ, ʻio, ʻio. Kapau ʻe ʻikai ke ngaohi e hala ko eni, ko e toʻu afā ko ē ʻoku fakanaki mai mei Nakatuʻu. Ko ʻene motu e loto hala, ʻikai ke hala ke mau fou ai. ʻOku taha pē hala ke mau fou ai. Ka ko e ʻuhinga ia, ʻoku nofo taha pē hala holopeka. Tuku ai ʻemau ngaahi fiemaʻu ko ē, ko ia, hanga pē ʻo talanoa. Ko ia. Tama ʻe kole atu ha meʻa ʻe ʻomai. Ko ia. Ko e meʻa ko e tama e kakai ke ʻave, pea ʻave pē ia. Ka ko e taimi ni, ʻoku kole atu ki Haʻapai kotoa. Tau kiʻi mānava loloa, ʻi fakatafe atu e kole kotoa pē. Tau lotu pē ki he ʻEiki kae pē hala holopeka pē. Ko ia. Ko e taha ia e meʻa mahuʻinga ia ka lava hala holopeka ko e fuʻu ngāue lahi ia ʻoku ke fakahoko ʻe koe ia maʻa e kāinga ʻi Fakafofonga. ʻOku toe ʻi ai ha meʻa he leipōti ʻoku ke fie talanoa mai ki ai ko e konga fakaʻosi ia ʻeta fepōtalanoaʻaki ʻi he efiafi ni, tuku kehe pē ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni ʻe ua mei he kakai ke fakaʻosi ʻaki ʻeta talanoa. ʻIkai, ko e lipooti, ʻoku maheni pē, ko e lipooti pē fiemaʻu. Ko ia. Meʻa pē ʻoku ou talamai kakai, ka ʻoku moʻoni ʻoku tali pē. Ko ʻena mau fakataha ai ko ē ʻi ʻaʻahi, naʻa ku tali pē lava, ʻe ʻikai ke lava. ʻOsi ʻilo pē meʻa lava, meʻa ʻikai ke lava. Ko ia. Ka ʻoku ʻi lava pē fakafuofua meʻa ko ē, ʻai ke mau sēniti fale. Ka naʻa ku talamai pē, ka kiʻi meʻa, ʻoku tau pē, paʻanga pē 2000, paʻanga 3000. ʻE maʻu pē, ʻe ua kilu mano. Ko ia. Ko ia. ʻOsi pē sēniti, pē ʻai ngā pai, kuo ʻosi, kuo finish ʻetau sēniti. ʻOku na toe kole mai ha taha. ʻOku na toe kole mai. Ko e meʻa ko ē pē talamai, ʻa e puleʻanga. Ko ia. Ko hoʻomou paʻanga fakavāhenga. ʻOku fiefia pē kakai, kāinga he paʻanga ko ē. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi vāhenga ia, ʻoku talamai he kau fakafofonga, ʻoku fiefia kakai, ka tohi hake kakai ia he social media, ʻo talamai ko ē ke nau fiefia. Ka ko e fatongia he lipooti ko ē naʻa ke ʻave ki Fale Alea. Naʻe talamai he kāinga ke ʻoua te ʻatu e paʻanga ia ki he fakafofonga Fale Alea, kae ʻave ki fale paʻanga. Ke nau ʻalu pē nautolu ʻo maʻu hangatonu mei fale paʻanga. Ka ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻomou paʻanga fakavāhenga, naʻa ku ʻi ai ha palopalema ia, ʻoku ʻi ai ha paʻanga ia ʻoku mole, pe ʻoku meʻa pehē ʻoku ʻuhinga e kāinga, pe ko e ʻuhinga pē e kāinga ke toe sai ange ngāue. ʻIo, manatuʻi foki ko e fanga kiʻi kolo ni ko e kau palōfesa. Ko e kau palōfesa pe ʻātita pe nautolu ia. Ko ia. ʻOku hangē pē ni ia ʻi he kau tuʻu pē kau Tonga ʻi māmani ia pē ʻātita ia kolo ko ē. Ko ia. ʻE tau ʻātita ia ʻa e fakamatala pā. Ko e tai pē ia. Ko e fehuʻi ko ē naʻe mai ko ē, naʻe ko e fehuʻi naʻe mai ʻUiha. Ko ia. Kolo ko ʻUiha. Naʻa ku talaange pē nautolu sai. ʻE pehē ni ʻetau tali ui. Ko e lipooti ko ē ʻaʻaku, ʻe tali ui ʻa e ʻātita ʻa Fale Alea. ʻAve lipooti ʻātita ko ē Fale Alea. Ko ia. Ko e lipooti ko ē ʻa moutolu mo ʻōfisa kolo, paʻanga 10,000 ko ē naʻa ku ʻoatu, lipooti mai moutolu kia au. Ko ia. Pea, ka mahino leva kia nautolu ʻa e foʻi siakale ko ē ʻo e tānaki lipooti. Ko ia. ʻA ia ko e anga e fehuʻi pea naʻe totonu pē ke pehē. Ka ko hono moʻoni, ko e sēniti, ko e ʻave taha kilu ʻo tufa, ʻave ki he ngaahi ʻakauni ko ē ʻa e fanga kiʻi kōmiti fakakolo. Ko ia. Taki 10,000. 10,000, aʻu pē ki Moʻungaʻone, neongo naʻa nau toko 10, 10,000 pē ia. 10,000 ʻalofanga. He tau mai ʻoku ʻi ai ha meʻa lava 10,000, pē ʻosi. Ko ia. Ka toenga leva ko e taha kilu. ʻO fakahū mai leva ai ki heʻemau foʻi kōmiti lahi ʻoku vāhenga, ui ko e Haʻapai Beautification Committee. Ko ia. ʻOku ʻi ai e kau tauhi paʻanga ai, mo e paʻanga ko ia. ʻE toe foki pē silini ko ia ki he ngaahi kolo kātoa, ʻo e ngaahi kolo ʻe hiva. Ko ia. ʻO pau ke nau tohi kole mai, ʻa e ngaahi meʻa ko ē, he ʻikai ke fai ʻaki ko ē, ʻikai ke fai ʻenau sēniti ko ē, matuʻu ka fai ʻenau meʻa nautolu naʻe ʻosi mākaʻi ki ai. Ko ia. Nau kole mai nautolu e foʻi sēniti ko ē, mau toe foki atu pē ʻo toe fai pē ʻa e langa fakalakalaka ʻi honau ngaahi kolo takitaha. Ko e anga ia ʻeku fakamoʻoni ʻeku sēniti. Ko ia. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakafofonga. Ko e fehuʻi fakaʻosi pē eni pea ta feʻunga leva he pō ni, ʻoku ou tui ʻoku fuʻu lahi e fuʻu taimi ʻoku ke tuku mai maʻa e polokalama ni. Ka ʻoku hangē ʻoku māfana pē ʻeta talanoa ki he fanga ko Mate Au he ʻOfa ki Haʻapai, ka ta fakaʻosi atu pē muʻa e kiʻi foʻi fehuʻi ko eni. Pea ka ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino kiate au e fehuʻi ko eni, ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni. Ka ko e ʻiloʻi fakafofonga ko ha faʻahinga meʻa ki he paʻanga ʻoku fiefia pē au ke ʻeke atu ko e taimi ʻoku mou tali mai, ko ʻene mahino atu, ko ʻene maʻa ʻaupito e ngaahi meʻa. Ko e fehuʻi fakafofonga pē, ko e hā e meʻa naʻa ke ngāueʻaki ai e paʻanga ʻa Haʻapai ke langa ʻaki e paaka. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e ʻuhinga ki he paʻanga Fale Alea, pe ko e ʻuhinga paʻanga kehe, ka ko e, ka tuʻu ia fehuʻi. Ko e tokotaha naʻe absent ni he taimi naʻe fai fakamatala he silini. ʻIo, ko e silini ko e tui pē naʻe ʻuhinga ai. Naʻe kōvana ai. ʻO, tā ko e, naʻe kōvana tā ko e meʻa ia he, tika ki he Fale Alea. Ko e silini ia. ʻIo, mahalo meʻa foki naʻe ʻi ai foki meʻa naʻe hoko, ka ke u lava fakamatala ki, ke mai taimi lahi ki ai. ʻO ia. Ka naʻe silini ia naʻe ʻomai ki he ʻōfisi kōvana, naʻa mau fakafekiki ai mautolu mo e fakafofonga Fale Alea he taimi ko ia. ʻO, okay. ʻA ia ko e sēniti ʻoku nofo he MIA. Ko ia. ʻA ia ko e 2000 naʻe ʻi he MIA, ʻoku naʻe angamaheni ʻaki pē ʻi he ongo fakafofonga. Ko ia. Ka naʻa ku kole au he taʻu 2016, taʻu ko ē naʻe fai mai e konifelenisi ʻa e Uēsiliana ki Haʻapai. Ko ia. Kole au ki he minisitā paʻanga ʻaho ko ia, ke kiʻi fakamālōlō e ongo fakafofonga, koeʻuhi, pea ke ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻe fai ʻaki e silini, kae ʻomai muʻa e silini ia ki he ʻōfisi kōvana, ke mau ʻai ʻaki e fuosoa ko eni ʻa e toʻutupu he taimi ni Pangai. Ko ia. Ka mau hanga leva mautolu ʻo mamaʻa ʻaki ʻa Pangai ni kātoa mei he veve kotoa pē talu mei he 24 ko eni. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻe maʻu e foʻi hingoa Haʻapai Masani. Ko ia, ko ia. Naʻe ʻosi ʻemau ngāueʻaki e foʻi silini ko ia, pea ʻatitaʻi ka ʻi ai ha meʻa ʻe mole. Ko ia. He ʻoku ʻuhinga he naʻa ku talaange ki he tama fehuʻi, mou tā pē ki Haʻapai ki he tamaiki fefine ko e tauhi paʻanga ko ē ʻa e ʻōfisi kōvana. Ko ia. Ke nau ʻoatu e totonu. Pea ko e tama fehuʻi ko ē naʻa ku kei ʻatā pē ke tā mai ʻapongipongi ki he ʻōfisi kōvana Haʻapai. Ke nau ʻoatu e tali. Tamaiki fefine ko ia e ngāue. Ko ia. Ka ko hono fakanounou. ʻIo, ko e foʻi silini ko ia naʻe earn ia ʻe Haʻapai, ʻa Haʻapai Masani. Ko ia. Kapau naʻe ʻikai foʻi silini ko ē, naʻe ʻikai ke ui Haʻapai, Haʻapai Masani. Ko ia. ʻE fakafofonga, mālō ʻaupito e talanoa he pō ni, ʻoku ou tui pē kuo māʻulalo ʻeta talanoa. Neongo ʻoku teʻeki ke ta aʻu ki he ngaahi lao ʻe ono mo e meʻa ka tuku atu, ʻoku ou tui pē kuo feʻunga ta māvae kava ai he pō ni. ʻOku ou tui pē te ʻi ai e ngaahi faingamālie he kahaʻu te ta, ʻe toe maʻu pē koe ke hoko atu ha talanoa ki ha faʻahinga ʻīsiu kehe. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe fai ha talanoa ki ai, ʻe ʻalu pē taimi mo siʻisiʻi atu e fanga kiʻi meʻa ʻe fanongo ki ai e kāinga pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo live mai he polokalama. Ka ʻoku ou tuku atu e faingamālie fakaʻosi ko eni kiate koe pe ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie fakaʻosi ʻaki kimuʻa ke ta māvae he pō ni. Ko ʻeku fakaʻosi pē, ta fakamālō pē faingamālie. ʻOku ou loto pē ke u toʻo mai e meʻa ko ē naʻe ʻomai ke fakaʻosi ʻaki ke ta māvae kava ʻaki. Ko ia. ʻA ia ko ē naʻe fai e tupu ʻuluaki ki he kau toʻa ko ē toko tolu, hili e tau ʻa Velata. Ko ia. Kia Pita Kautokefu mei Kotu, Fanualofa mei Lofanga mo Kava Moʻungaʻone. Ko ia. ʻOsi hono vahe e tafa, ʻosi ko ē toʻa Velata. ʻE fakafoki e tafaʻaho ʻene kau toʻa, takitaha foki ʻa hono fonua. Ko ia. Naʻa ne ui leva e kau toʻa, nau siʻi tangutu pē he, nau tangutu pē he kalia, sio mai he tuʻi kia Tafaʻahau, ko e hā hanau tala. Ko ia. Talaange Tafaʻahau, kau tangata, mālō e tau, mālō e vaʻinga, Ko ia. Kuo lotu ʻa Tonga, kuo lava ʻa e kaveinga, fakatātā e fonua. Mou nofo pē ʻi Haʻapai, ʻo langa hotau fonua. Ko ia. Fakaafeʻi Haʻapai kotoa pē, muli mo Tonga ni. Tau tuku muʻa e politiki ki tafaʻaki. Ko ia. Ka tau langa Haʻapai, ke hokohoko pē ko Haʻapai Masani. ʻOfa atu ʻe moutolu. Mālō ʻaupito e Moale Fīnau, fakafofonga Fale Alea ʻo Haʻapai 12. Mālō, fakatalamonū atu ki he hokohoko atu e toenga e fatongia e ngāue faka-Fale Alea ʻi he taʻu ni, pea pehē foki ki he taʻu foʻou na. Mālō ʻaupito e ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fai ki he kāinga ʻo Haʻapai Veu, pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ni. Kātaki fakamolemole pē kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi fehuʻi naʻe ʻoatu, fakahoko atu pē meiate au pea mo e kāinga ʻoku nau muimui he polokalama ni ʻe ngali kiʻi pesenolo, ka ʻoku ou tui kuo ʻosi teuʻi kimoutolu ia mo ale ko e kau politikale moutolu kuo mou ʻosi maau moutolu he tapa kotoa pē ki he feohi mo e kakai. Mālō ʻaupito e Moale, ʻa e maʻu e faingamālie he efiafi ni, ta toki felongoaki. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga fanongo kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Te u kiʻi kolosi leva ʻo fakahoko atu ha fanga kiʻi tuʻuaki ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni, ka ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ka mou poʻuli ā. Mālō ʻaupito Fakafofonga. Mālō. ʻIo. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni kuo laui taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave, ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou e kuonga, ko e G-Mana Wholesale Autos ʻo loto ʻOtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e G-Mana Wholesalers ʻo loto ʻOtāhuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulototaha hono ʻanga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto ʻOtāhuhu. G-Mana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Beautiful Tonga, ʻoku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveinga ʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau mo kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he Covid-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ke tau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism.